Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft kanalından Bozuk'la güzel beraber bir tane adamı izleyeceğiz. Kanalın adı Primitive Teknoloji ve 9 milyon abonesi var. Bu adam doğada hayatta kalarak işte ev yapıyor, barınak yapıyor, yemek buluyor, işte ok yapıyor, yay yapıyor. Bugün bunları izleyeceğiz. Abone de olayım. Hayır, istemiyorum. Sadece abone olmak istiyorum. Demir yapabiliyor böyle. Bir sürü şey yapıyor dediğim gibi. Ocak, ev falan. Bu birkaç tanesini izleyelim. Popüler olanlardan. Tamam bekleyin. Ben hemen bir tanesini açacağım. Evet. Balta yapımını gösterecek şimdi bize. Böyle önceden yapmış. Ne yazıyor? Sıradan bir taş balta yapımı. Aşağı okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım arkadaşlar. Yok okuyayım. Taşa başka bir taş ile vurarak şekil vermeye çalışıyoruz. Eğer mümkünse balta için istediğiniz bir şekle yakın bir taş bulun. Bu sizi büyük bir çabadan kurtarır. Çok güzel yaptı. Detaylı şekil verme ve köşeliği keskinleştirme. Kardeşim niye bu kadar uzattın ya? Sanki heykel yapıyorsun. Ay kırıldı orası. Daha sert başka bir taşla şekillendirme. Aşağı oku. Aşağıdaki gereksiz şeyleri okumayacağım. Oo çok güzel yaptı. Oo. Taş şekil verirken suyla yumuşatıyoruz. Bu taşın çatlamasını veya kopmasını önleyecek. Ben de hep merak etmişimdir şuna niye su döküyor diye. Oha! Su ve kumaş ile başka bir ile daha çok güzel yaptı. Daha da keskinleştiriyoruz ve biraz parlatıyoruz. Çok güzel. Cilalanmış balta taşı kullanılmaya hazır. Şık geliyor kanka göremiyoruz. İleride yapacaklarımız için taş bir keski yapıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. Doğrusunu yazarsınız. Doğru söylemediysem. Baltanın sapını yapmak için ağacı kesiyoruz. Yok okumuyorum. Tamam. Kendime sinir oldum çünkü. Aşağı okumanıza gerek yok arkadaşlar. Orada eğer siz de böyle video çekeceksiniz. Doğada hayatta kalmakla ilgili okuyabilirsiniz. Ben alt yazıyı kapatacağım. Alt yazıları en üstteydi. Tamam. Siz isterseniz kanala kendiniz girip izleyebilirsiniz. Primitive Teknoloji. Oo sese bak. Uy. Çok güzel çıkıyor ya. Ve bu arada arkadaşlar bunu dün video atacaktım ama annem geç yatırdığı için bunu söyleyemedim. Cumartesi günü söylüyorum. Cumanız mübarek olsun. Üzgünüm dün diyemedim. Cumanız mübarek olsun. Cumartesi gününüz de kutlu olsun. Uyuyacağız. Yes. Parmağını sokuyor. Sapık mısın kanka? Öyle insanlar ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O insanlar öyle şeyler yapar çünkü. Neyse sustum tamam. Bu arada videolarda çok konuşuyorsam sus veya daha fazla konuş diyebilirsiniz. Wow. Orası kopmaz mı ya? İnce yaptı biraz sanki. Oraya da baltayla vuracak. Aşağıya vuracak işte. Baltayı yapıyor şu an. Heh. Daha sert yapsaydın. Ucuğunun yine bir şey oldu. Ay, yeter. 57 şarjım kalmış. Şarja takarım. Ağaç kesiyor. İşe yaradığını gösteriyor herhalde. Vaa! Ağacı niye yıktın? Hayvan.
Kullanacaksan yık. Bir daha. Oo, adamımız böyleymiş. Ne? Dur, bunun içini açmak zorundayım. Ay, yanlışa bastım. Açmak zorundayım. Buldum. Daha az uğraşmak için istenen son şekle yakın bir taş seçin. Taşın kenarını iyi cilalayın ki küçük küçük kırbalık dağılmasın. Eğer uçları kırılmaya başlarsa durun ve yeniden keskinleştirin. Aksi halde çok daha kötüleşir. Bu videomuz bu kadardı galiba. Hadi. Sapı ağaç yeşilken sapı ağaç yeşilken şekillendirin. Ateşle sertleştirdikten sonra taş aletlerle şekillendirmek çok zorlaşır. Ay, yanlışa bastım. Yeter. Taşın kenarlarının sapın kenarına değmesine izin vermeyin. Yoksa sap yarılır. Eğer mümkünse deliği iki dal arasına biri deliği iki dal arasına biri yukarıda biri aşağıda yerleştirin. Bu yarılmasına engel olmaya yardım eder. Tamamen diğer videomuza geçelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi bize terlik yapmayı öğretecek. Bekleyin. Evet, başladık. Çıplak ayakla yürümek. Siz aşağıya okursunuz. Bekleyin. Ben yanlışa bastım. Almanca değil. Kapat. Ay, gösterme şunu. Abi bir git ya. Ya benim ayağımda olduğu aklıma geliyor. Vururum seni. Ay diken. Hayır, elleme, ne olur elleme. Elleme dedim sana, değil mi? Ha, elleyen işte. Öyle elliyorsun. Ha, önemli olan yerleri orası galiba çünkü. Ha yok, tamam. Orayı çıkarıyormuş. Üzgünüm abi. Bir sürü kez yaptım kanka. Fazlasına ihtiyacın yoksa niye yaptın? Şöyle. Nasıl olacağını gösteriyor. Bir aşağıda biri yukarıda olacak yani. Evet arkadaşlar. Bu adam gidip de markete gidip de böyle Adidas Nike almıyor. Burada en sevdiğiniz markayı yazın. Adidas mı, Nike mi, yoksa ikisi de mi? Adam tek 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 yapa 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 bitirmiş. Tamam. En sonunda bitirdi. Ama kaç saat uğraştı kim bilir. Allah bilir ya. Böyle demeyelim. Güzel görüntüsü de var biraz ya. Böyle rengi falan. Yeter, istemiyorum. En güzel şey şu doğadaki sesler, hayvanlar. Vahşi değil ama. Görünüm. Çok güzel gözüküyor doğa. Sesleri duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz çünkü gitti. Böyle adam da böyle tek tek ip yapıyor. İp yapımını da göstermiş oldum. Böyle tek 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 tek. Adam halat yapıyor tek tek. O kadar halat değil tabi de. Şey yani. Adam ne kadar yapmış. Sizin gibi böyle iğne iplik almıyor yani. Ben de sizi niye kötülüyorsam sizin bir suçunuz yok.
Enes yapın. Sosyal mesajı da vermiş oldum. Adam daha da kalınlaştırıyor. Kardeşim senin derdin nedir? Adam bir tane daha yapıyor. Bir sanki daha uzun. Şimdi diyeceksiniz bunların bir Adidas Nike kadar ömrü var mıdır? Hayır. Bir iki hafta giyersin. Gider yani. Ay adam fazla mı sıktı? Ya git istemiyorum. Adamın ayağı da iğrenç ya. Ayağını niye gösteriyorsun bize? Pis. Terbiyesiz ve edepsiz. Aslında sadece edepsiz ama neyse. Artık ayağına hiçbir şey batmıyor. Hadi kanka ne yaparsan yap. Aynı yerlerden bin kere geçersin artık. Bu önceden yaptığı ev, onu da birazdan göstereceğim. Bu da başka bir videosu. Ay böcek. Ay doğru. Tamam başka bir video açıp geliyorum. Evet. Şimdi bize okla yay yapmayı gösterecek. Ters duruyor niye? Güzelmiş. Bu önceki videoda yaptığı baltayla kesiyor. Ben altyazıları kapattım ya. Demiyorum altyazı. Wow. İyi taktikmiş ha. Kesme taktiği. Ne yapıyorsun? Kanka niye öyle doğrulttun? Yok bu yarım kaldı. Adam bizi atar şimdi sinirden. Sonra tablet kırılır. İçine niye bakıyorsun? Ay gözüm acıdı vallahi. Niye bilmiyorum. Uykum geldi. Saat kaç? Arkadaşlar saatin kaç olduğunu yazın. Ben saatten anlamıyorum çünkü. Saatleri bilmiyorum. Hakikaten anlamıyorum. Dünyada saati bilmeyen tek kişi benim. Ay yeşil şeyler çıktı. Onlar neydi ya? Öz müydü neydi? Tamam sustum. Kızmayın ama. Kızmadıysanız da teşekkür ederim. Devam edelim. Oh. 17:30 saat kaç? Bir dakika. Saati hesaplayabilirim. Siz izleyin ben saati hesaplayıp geliyorum. Hala buradayım ama merak etmeyin. Saat 5:30. Öğlenin 5'i. Bildim tamam size ihtiyacım yok. Anne şimdi saat kaç? Aman boşver. Bu arada benim saatim yanlış. Bak adam
Arkadaşlar kötü yapmış bakın. Çekiyor çekiyor çekiyor. Ama bırakmıyor. Demek ki kötü arkadaşlar. Bırak. Çünkü bıraksaydı kesin şey olurdu. Çok güzel ya. Şuna bak. Çok güzel çıkıyor yani. Ay hayır. Hayır. Oh tamam. Şimdi gitti. Kanka ne yapıyorsun? Ha bunlar özdü. O yeşil şeyler ne? Ay iğrenç. İğrenç gözüküyor. Yapıştırmaya yarıyordu. İğrenç ya. Ucunu yaka yaka sivrileştiriyor. Düzgünce gitmesi için de oralara biraz böyle şekil veriyor. Yakıyor. 5 tane yapmış. Abi. O ok çantası da yapıyor. 5 tane ok var. Yayı var. Ok çantası var. Ve hedef de yapmış. Onu vurmaya çalışıyor. Oo vurdu. Aa bayağı da iyi saplanıyor ha. Vuramadı. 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 Vurdu. Sonuncu da vurdu. Gittikçe de iyileşiyor. Oo bayağı iyi saplanıyor. Baksanıza. 3 tane saplamış. İkisi gitmiş o zaman. Aa birisi gitti. Oo gördün mü arkadaşlar birisini kaybetti. Bir tane daha yapmış. Gitti. Oku gitti adamın. Ağaçta kaldı. Görüyorsunuz şu sağdaki ağacın şeyin de biraz diplerde. Şu güneş vuran yerin hemen arkasında. Artık göremezsiniz. Adam farklı yere gitti. Uykum geldi hakikaten ya. Kaç dakika oldu acaba video? 17 dakika. Tamam kardeşim yeter ya. Neyse tamam diğer videoya geçelim. Evet şimdi ev yapımını gösterecek. Nasıl bir reklamdı bu ya? Evet yaptığı baltamda devamı. Evet. Ve yanlış oldu. Pardon kanka seni bildirmeyeceğim merak etme. Ben olsam asılırdım öyle sağlamlaştırdım. Ben yine bozulurdu. Ha yok bozulmaz ben küçüğüm nasıl olsa. 11 yaşındayım daha ben ya büyük zannetmeyin beni. O nasıl bir sesti bu arada neyse. Tamam sustum ya çok konuşuyorum hakikaten. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. En son yazarsınız. Tamam. Evet. Bu toprak galiba. Ne olduğunu yazarsanız toprağı çimento gibi şey yapıyor. Ödüm koptu lan. Birden niye getiriyorsun? Toprağı böyle çimento gibi yapıyor. Ne yaptı öyle? Su döktü. Yok. Toprak değil bu ya. Ne ki? Şu ne arkadaşlar koyduğu şey? Yazın yorumlara. Toprak şöyle. Acaba ne o ya? Hakikaten merak ettim. Ay adamın elleri gitti ya. Benim derdim de bu. Bekleyin arkadaşlar. Yatarak izleyeceğim. Belim ağrıdı. Kolum ağrıyor zaten. Tam oldu.
Ses gelirse üzgünüm. Aa kolum. Aa. İyi. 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 Ben sizinle samimi sayılırım ya. Videoda yatıyorum nasıl olsa. 20 dakika olmuş. Daha çok isterseniz şey yapmayı unutmayın. Söylediğimi hatırlamıyorum. Yorumlara yazın. Like atmanıza gerek yok. Yorumlara yazabilirsiniz. Ama like dağıtın yani. Video sonunda söyleyeceğim zaten ne yapmanız gerektiğini. Üstümü de örteyim tam olsun. Orada TikTok'taki kanalıma takip etmeyi unutmayın. Nermin Prenses değiştirmedim. Un döktü. O şekil verecek. Onu niye döktü onu anlamadım. Onu yeseydin. Mantıklı ha. Doğaya un getirmek şey olmaz yani, o da ilkel. Kara iz çıktı ya. Kara değil aslında. Çaktırmayın. Veya çaktırın. Neyi çaktıracaksınız artık, neye çakacaksınız. Çok iğrenç gözüküyor ya. Niye bilmiyorum. Onlar tuğla yerine geçecek ve şey onlar. Ay burnum kaşınıyor. Hapşıracağım galiba. Neyse. Onlar çatının o üstü yerine geçiyor. Böyle raf da yapmış. Rafa tuğla koymak. Bunları şimdi kurutacak. Kardeş dikkat et. Onları orada unutursan onlar kırılır. Kırılmak gibi bir şey olur baya. Evet olmuş. Diziyor. Arkadaşlar size de bir bilgi vereyim. Her zaman işini bilen birisi evin çatısının şu tuğla mıdır nedir onları aşağıdan dizmeye başlar. Yukarıdan dizmez. Hiçbir zaman. İşini bilen işçi diyorum bu arada. Yoksa dandik işçiler yapabilir. Çok güzel. Ben de bir iğrenç diyorum, bir güzel diyorum. Neyse sustum tamam. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Biraz ilerlettim. Böyle yapıyormuş. Tuğla bir şeyleri. Şimdi oraya çıkıntı verecek. Adam şöyle yaparak ateş yakmanın ustası olmuş ya. Çatıyı bitirmiş. Üstlerine koyacak şimdi, en üstlerine. Nereye koyacağını bulamadı adam. Bir sürü yapmış. Şimdi onları diziyor. Tabii yağmur çamur girmesin diye bunlar şart. Ya düşünsenize arkadaşlar, şöyle bir yerdesiniz. Yağmur yağıyor, tık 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 diye iniyor. Şimdi en üstünü koyacak. Adam ulaşamıyor.
Tamamen yapmış. Şimdi evin dışını yapacak. Onun için çok fazla taş ve şey gerekiyor. Çimento gibi şeylerden. Düz taş lazım bu arada. Orayı niye kazdın? Neyse. Ne yapıyor şimdi? O ne ya? Alttan bir ısıtma gibi bir şey mi yaptı? Galiba. Doğrusu normalden daha yüksek. Niye? Ne yaptı oraya ya? Tövbe tövbe geç. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe, oyun baya kötü. Oynamayın arkadaşlar. Tövbe yarabbim. Yandaki şeyler bile. Neyse. Orada ne yapacak o? Ocak mı? Yatak yaptı. Kalk kalk, daha işi bitmedi. Adam uzanıp yapmak istiyor ama. Kardeşim, suyu boşa harcıyorsun. Adam da simetrik yapıyor. Oha. Adam bir taş koyuyor, bir çamur koyuyor. Kardeşim, bir tane pencere yapsaydın şöyle ya. Ya adam korumalı yaptı. Kapı için yer de bıraktı. Her şey çok kolay gözüküyor ya. Kapı çok kötü olmuş kardeşim. Şişman bir adam oradan geçemez. Onu söyleyeyim. Bak, sen bile geçemezsin oradan. Sağlamlaştır. Sanki geçebileceksin. Ancak kamera geçer oradan. Neyse. 29 dakika olmuş. 30 dakika olsun, bitiririm videoyu. Çok da uzun olmaz. Adam ev yaptı ya. Adam ev yaptı ya. Adam ev yaptı. Ya. Ama daha bitmedi. Evin içi karanlık olur. Mantıkken. Ne yapacağım? Evin içini aydınlatacak. Tamam. Onu Minecraft'taki gibi az. Bu arada arkadaşlar, ben Minecraft videoları çekemiyorum çünkü tabletime yüklenmiyor arkadaşlar. Sürüme uygun değil tabletimin. Üzgünüm. Kardeşim, niye o kadar uzun gösterdin? Sanki 70 artı 70 ev. Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Cumanız mübarek olsun.
Bay bay.